Deu giai no ddu sciu. Iant nau ca si ndi 'oliant fai bessiri de innoi. Seus abetendi però nisciunus est beniu. Si nd'ant essi scarèscius. E no ti pongas pentzamentu, nc'est una novidadi. Apu scìpiu ca calincunu at bogau s'intzidu archeològicu e de immoi is cosas ant a cambiai. Ita ses narendi-mì? Deu no sciu nudda. Ma ita 'olit nai? Parit chi ci siat custa associatzioni chi est traballendi po sa valorizatzioni de su patrimoniu storicu, archeologicu e identitariu de bidda. Deu no ti cumprendu, ma ita 'olit nai? Immoi ti ddu spiegu. Tui ddu scis ca in bidda teneus meda cosas antigas. Ddu sciesta ca teneus po fintzas bintotu monumentus antigus, de sa preistoria a su medioevu. No, ma diaderus? Sissi, e funt fintzas vastus puru. Ti fatzu un'esempiu, ddu connoscis su Niu de su Pilloni? Ecus, cussu est unu villàgiu de su perìodu prenuràgicu, de prus de cincumilla annus fait. Ita cosa bella chi ses narendi-mì! Ecus, immoi nc'est custa associatzioni chi at bogau su intzidu, funt circhendi genti chi podit racontai de cumenti fiat su territoriu prima di oi, ita s'agatat, cumenti est cambiau, e bolint fai fintzas intervistas a sa genti chi scit, po podi protegi sa memoria storica de sa bidda. Non mi ddu nerist, 'ta cosa bella chi si mi ses contendi! E de su Niu 'e su Pilloni? Cussu puru funt fadendi. Sceti ca serbit sa collaboratzioni de sa genti de bidda. E cumenti? Ant pentzau de fai sciri a totus sa genti de bidda sa storia de sa civiltadi udesa. Chi totus is famìlias de bidda donant tres eurus po su progetu S'intzidu archeològicu, est giai suficienti a acorpai su dinai po chistionai cun is archeòlogus e cumentzai a riordinai totu sa stòria. Intzas aici si ndi podint bogai a fora de innoi. Dipendit. Tui fai una cosa chi ti nau deu, gheta su bandu. Fai sciri a totus ca sa genti depit collaborai po sa cultura cosa nosta e sa stòria de sa civiltadi nosta. E po ddu fai sciri a is pipius puru. Ma, a lestru là! Sissi su capu! Ta cosa bella chi est custa! E bosatrus no eis intendiu, moveisì de sa cadira! Bastant sceti tres eurus po contribuiri a sa scoberta de sa storia cosa nosta. E arregodaisì ca sa donatzioni po is associatzionis onlus funt sgravadas de is tassas. Agiudaisì a ndi bessiri de innoi e a torrai a bidda!